Litak tulang den, tulang den. Nan Singgalang Tuan tadanga runtuah, tadanga runtuah, urang babaliak inggo jalan. Babaliak kanduang ko anti rusuah, Tuan ko anti rusuah, lah nan tingga makan yang tak makan, Tuan nan makan makan. Nan Marapi Tuan namonyo gunuang, namonyo gunuang, nan malatuih mangko baraso, mangko baraso, buta serak-serak juo, Tuan nai serak juo. Mulonyo ati den mah ka tasingguang, Tuan nai ka tasingguang, den nai dibarion nai kato aro, alai kato aro. Angin sarugo den mah makironyo, alai makironyo. Ampun baribu den mah kali ampun, Tuan nai kali ampun, ampun sabaleh mah jo kapalo, sanai jo kapalo. 10 jari den mah kami susun, alai kami susun, mintak ampun kami kasadonyo, amai kasadonyo. Ka Padang Panjang den mah mamelah kanduang, buliah nak kami ka Bukittinggi, Tuan ka Bukittinggi. Buliah nak samo den mah naiak oto, Tuan nai naiak oto. Manjadi langkah pamelah kanduang tuan nai nama kanduang denai manjadi tuan kayu tinggi, alai kayu tinggi, buliah nasa amo basuo juo, ama basuo juo. Lubuak Lasau. Lubuak Lasau, yo di Maninjau, tampak nan dari Lamungko-mungko, alah kanduang den. Oi mungko-mungko. Oi nan dek sanak silaulah kami, kami nan banyak olah di siko alah kanduang den. Olah di siko. Oi nan dek sanak, oi nan dek sanak, tolonglah gulai ambiakkan mumu di dalam parak duo tu kanduang di dalam parak. Oi lah dek sanak, tolonglah bilai, iko lah anak mama, anak kanduang den, lah anak mama. Suaro sajo, suaro sajo yo kadangaran, wajah di mano kini lataknyo, onan gontanai ka talataknyo. Lah tibo pulo dek sayuik bulan, lah sayuik badak dek sadionyo di balakang layar samalam nangko. Enrico Kiper lai manonton, kalu basao lagu bamintak, oi sanang-sanang ka mandanganyo. Kok alah tibo dek sayuik bulan, ka sayuik pulo pambali badak, oi di balakang duduak dek samalam ko. Onde Mak Katik jo Pak Hermansyah, lai sadundun nangko tan tibo danga suaro. Dek Pak samalam kini. Di siko kanduang mangkonyo rasa, suaro lai waja tak tibo ka sansai kanduang. Singo lalok dek manangguangan. Bu Nur Aini bakirim bintang, oi, 50 bintang malayang, baa dunsanak, den dek sanak nan lain. Buliahnyo kito, oi, samo sanang, samo bakirim dek malam kini, oi, sanak denai samalam kini. Nan alun sempat mangirim bintang, bantu bagikanlah cukuik juo, samo bausaho dek samalam kini. Kami tatolong sanak lai sanang, baitu gurau samalam kini, onde tuan ai samalam kini. Ah, diputa baliang-baliang dulu ka angin malam. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Siang jo malam mudah tabayang, carai baraso dak kamatian. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Oi nan kok dapek pilin bapilin, sabalah batuang nan den pijakkan. Oi nan kok dapek kirim bakirim, sabalah jantuang nan den kirimkan. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Pilin bapilin si tali rantai, ka tali biduak yo di muaro. Kirim bakirim kok indak sampai, ati lah mabuak yo kaduonyo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Uda jauah, denai pun jauah, ka denai cari di ma tampeknyo. Uda rasah, denai pun rasah, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Bang Alek jauah, denai pun jauah, ka denai cari di ma tampeknyo. Bang Alek rasah, denai pun rasah, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Pucuak lah bau, silaro bau, sambilu samo urang laduakan. Oi kanduang jauah, kami ko jauah, rindu nak samo kito tangguangkan. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Dek pucuak pau, silaro pau, siladuang samo urang laduangan. Si Aai jauah, Bang Alek jauah, pakirin bintang kami arokkan. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, dek angin lalu bisiakkan hati den ko rindu. Bintang lah lagu nan takana, katiko kami lai di siko. Oi nan salamo dek korona, kirimkan bintang ka ubek tanyo. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, dek angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Pak Jon Henry den kan lah tibo, bantu bagikan dek malam kini. Bakandak lagu urang lamo-lamo, pasaba dulu samalam kini. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Sinyalnyo kini dek kurang rancak, mako Mak Sati alun lai tampak. Lapehkan hati wai nan taragak, walaupun wajah kini tak tampak. Angin malam sampaikan salam den bakehnyo, dek angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto saluang dendang Cimpago Talang, dunsanak di mano sajo barado. Salamaik malam, malam kini ko, basuo kito baliak co nan biaso, ka mangawani dunsanak 2 jam ka muko, tantunyo maudaro kami malam kini ko, 153 baru di layar monitor kami, 100 bintang baru malayang. Ambo yang malai dunsanak, ado tukang saluang mudo sabana gagah Alga Utama, ado Aai Cimpago, ado Ina Cimpago, ado Amak Sineti, tantunyo lah ka mangawani dunsanak samalam ko. Dunsanak ambo nan lah hadir samalam kini, 153 di layar monitor. Kami bermohon samalam kini ko, dunsanak nan lah hadir 153 untuak bantu man-share, share, share, mambagikan ka grup-grup Facebook nan ado supayo rami penonton kito malam kini. Jan lupo bakirim bintang, buliah juo bakirim donasi. Tarimo kasih kapado Enrico Kiper nan lah mangirim pambali kopi malam kini ko. Ka Sutan kamari duduak dulu, bacokan dulu komen-komen dunsanak kito nan lah hadir samalam ko. Salamaik malam, Kimin, Mak Gawai, salamaik bagabuang malam kini ko, talambek Mak Gawai ndak baa doh, nan bedo Mak Gawai ndak tibo. Tu lah sanak. Tu lah. Share baliak lah sanak ka grup-grup Facebook kito yang ado. Talabiah dahulu dari Kak Sutan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang akan mangawani dunsanak 2 jam ka muko tantu dunsanak. Mudah-mudahan ari elok kutiko baiak, sadang kutiko bungo kambang. Bintang banyak lo dapek. Kaman tu caritonyo tu ah. Oh, salam angek kapado Angku Datuak Manijun yang barado di Sangka di sanak. Ditunggu kehadirannyo, alias Uda Pati Kalilah Fakrullah. Dinanti kehadirannyo di Mako SDCT tantunyo yo dunsanak. Nah, dunsanak, yang ka mangikuti bintang di balakang, nan ka ma-request lagu katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak ko dunsanak. Nah, dunsanak, kito masuak kapado panulis kito yang selalu setia mamonitor SDCT ko tantunyo dunsanak. Oh, Rudi Francisco, jan diagiah salo, gaspol. Jadi, bako diagiah gaspol. Oh, Mak Darwin Sikumbang, selamat malam. Budiman, Sariak Laweh hadir, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Sariak Laweh, tolong dibagikan yo Uda John Henry. Oh, Uda John Henry, selamat malam dan selamat monitor. Oh, Pak John Henry hadir. Ayo, selamat malam dan selamat monitor. Mudah-mudahan nampak sehat-sehat sajo tu di Duri tantunyo dunsanak. Putra Perdana, Mak Katik Majindo, yo Mak Katik, bao ngopi dulu Mak Katik. Buliah tambah sero mandanga saluang samalam ko, ha, tu nyo. Bako diagiah lo Mak Sene tingo kopi dunsanak. Buliah agak sero saketek. Yo. Budi Caniago minta lagu Ratok Tanjuang Sani dari Muara Enim, Palembang. Ayo, bako diagiah Tanjuang Sani dinyanyikan ciek untuak Budi Caniago. Ha, Rudi Francisco, Rizal Sutan Sampono, Ratok Kinci Tuo ciek jadi. Rudi Francisco, oh, Mak Darwin Sikumbang, selamat malam dan selamat monitor. Ardi Kucikak Minang, share, sanak kanduang supayo anggota grup hadir seluruhnyo, kecek Ardi. Oh, Kucikak Minang, selamat malam dan selamat mamonitor. Wahira Noviza Indra, Bujang Barado ciek lagu eh. Jadi, Mak Katik Majindo, lah siap Putra, kok indak mangopi, indak lo lamak guru doh. Iyo tu, lainnyo tu, Mak. Ajo Anas, Bandar Lampung, hadir, mantap, terima kasih atas pujinya, tolong dibagikan yang baru bagabung dunsanak. Putra Minang, selamat malam Putra Minang, dibagikan yo Uda Putra Minang. Zulkifli Sikumbang, minta lagu ciek Riak dari Danau, Danau dari Duri, Riak Danau. Jadi dunsanak. Bako diagiah Riak Danau. Terima kasih kepada Pak John Henry yang telah melayangkan bintang 25 bintang. Tarimo kasih kadang-kadang. Fatmawati, Batam hadir, selamat malam Batam. Sayerman Saye, Suntiang Patah Batikan naiak ciek Buyel. Tarimo kasih sabalumnyo, tarimo kasih pulo baliak dunsanak. Uda Darwin Sikumbang, selamat malam. Uda Doni Pertama, assalamualaikum, dunsanak SDCT. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Samarinda hadir walaupun hujan. Nah, tu nyo. Oh, selamat malam juo kapado Pak Etek ambo yang manuju ka Jambi, Pak Etek. Mudah-mudahan Pak Etek selamat sampai tujuan. Oh, dapek sinyal nan rancak, lagu Pak Etek bako dibaoan. Effendi Lutan, Malaysia hadir. Oh, iyo sanak, aja deh dunsanak. Tolong dibagikan yo dunsanak. Ardi Kucikak Minang, Pak Win Darwin. Ka muko lah duduak nakan. Badak abih Nyi Ombak. Mak Darwin Sikumbang. Kama marondok tu anak denai. Oh, Nyi Ombak. Kalau marondok siko mati rumpuik Nyi Ombak. Iyo. Racu rumpuik manyuruak siko, yo, Nyi Ombak. Ardi Kucikak Minang, selamat malam dan selamat mamonitor. Mak Katik Majindo, Ardi Kucikak Minang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ardi. Singo Lalok, anak rantau hadir Bogor, selamat malam. Oh, dan selamat monitor, Zulkifli Sikumbang, minta lagu ciek Riak Danau dari Duri, ya tuan. Baralek gadang ciek, oh, kecek Ismi, wah. Oh, Ismi, Rino, aduh, ai. Kok Abang Rino ko, Ismi? Abang Rino. Onde Abang Rino. Ayolah. Yelmi Indrawati, bilo Mimin ka baliak tu? Onde. Ayo. Ismi, hehe, lamo lai, Bu. Ayo, Putra Perdana, selamat malam, Mak Sutan. Malam pulo baliak, bakandak lagu Suntiang Patah Batikan ciek. Suntiang Patah Batikan dinyanyikan untuak Uda Putra Perdana ko dunsanak. Oh, selamat malam, Mak Sati. Oh, Pak Iran Magai. Selamat malam. Dan selamat mamonitor, Pak Win Darwin. Arau lamo ciek Kak Sutan. Jadi, Nyi Ombak. Ismi, untuak abang awak nan ka balek bisuak lagu tu, Bo. Deh, dulu lah abang pado awak. Ndeh, ndeh pantang. Ardi Kucik Kak Minang. Sinyal baulah, oh, tadi. PKBMC Bujang Marando untuak anggota grup Ardi Kucik Kak Minang. Jadi, kok uda awak jo, kok uda awak jo, Intan Marajo dari Riau. Oh, Uda, tolong dibagikan yo, Uda. Ah, iyo. Yang barado di Riau. Oh, bilo baliak ka Salimpek, Min? Oh, kecek ibu. Oh, Pak John Henry yang barado di Duri, dunsanak, amin, amin. Makasih, Kak Sutan. Dua. Darwin Sikumbang. Babi-babi ciek Mak Silin. Mak Silin. Bubi babi. Bubi babi. Oh, baburu babi ciek Mak Silin. Mak Silin itu dukun gadang di sana. Iyo. Pak Ilham Rizal, assalamualaikum. Oh, dari Sungai Lilin, maaf, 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 dunsanak. Yo, baburu babi, Mak ciek dari Sungai Lilin, kaja Mak Silin, Mak Silin ko namo urang, dunsanak. Tapi adalah urang dukun. Pak Ilham Rizal, assalamualaikum STCT, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ilham Rizal, Bandung hadir. Oh, Pak Ilham. Oh, yang baru, oh, pulang dari Jogja, yo? Ah, layang-layang lah oleh-oleh tu ka mako SDCT ko, ah. Ayo. Ismi, siap bulan ko, Bo, ondeh pantang, yo, disegarakan. Ha, yo. Lisa, oh, di Peren tu gurau tu, Ismi. Ha, yo. Di Lapio gurau bako di. Pulang, untuak baliak, guys. Lisa NPH. Lisa NPH Silaut hadir, Ujung Sumbar. Ah, selamat malam, dunsanak kito yang barado di Silaut. Singo Lalok, suntiang patah batikam, wajib naiak malam kini, ha, jadi. Oh, Bu Asni As. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuak dunsanak sapaguruan. Semoga sehat-sehat sadonyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin pulo baliak. Ira Maswira, Adil Adha, Jan, ha? Yo. Aidil Adha. Jan batanyo jo Lea. Oh, kome jo lah nan ado dulu. Ah, lu. Yo, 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 yo. Ardi Kucikak Minang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Admiral, Admiral. Pekanbaru hadir, Mak. Mintak lagu Ulak Bangkinang ciek, Mak. Ulak Bangkinang ado lagu e. Oh, dari Kuok ka Bangkinang, dek Mak, singgah ka Salo Aia Tirih. Dek Mak, singgah ka Salo Aia Tirih. Lah den caliak jo ati pinang Admiral, balun ka langsuang taun kini. Ah, tu nyo di sana. Samsir Okomo, salam dari Cipulir hadir, selamat malam, salam diterimo. Mandan lamo pulang kampuang. Ah, buliah mandan lamo kalau pulang kampuang tu. Ah, buliah tu malayangkan mako SDCT. Pasti tadi mangirim bintang? Oh, selamat malam. Terima kasih gadang-gadang kepada Salman yang telah mangirim bintang dan Uci 25 bintang. Oh, 18 bintang. Terima kasih gadang-gadang. Pak Ilham Rizal, salam bagurau dari Bandung, salam pulo baliak. Pak Sabarek Nasati, Kuala Lumpur nonton. Ah, tu nyo. Eri Yosman Pokiek. Assalamualaikum, SDCT, request lagu ciek, Mak. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Mak Sutan, lagunyo Banda Sapuluah ciek, Mak Sutan. Ko dari Sijunjuang. Ah, dan ciek lai panyanyi Minang legendaris, Ibu Eli Kasim telah meninggal dunia pada hari siang tadi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah. Oh, maningga Bu Eli. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan, oh, arwah baliau ditarimo, di sisi, ditempatkan di tempat yang senantiasa hendaknya di sana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lisa NPA, Silaut Ujung Sumbar hadir, jadi, Saipul Caniago, Pasaman hadir, minta lagu Sarasah Aia Badarun. Sarasah Aia Badarun, oh, Bo. Ko padek-padek lagu ko. Nasrita, salam bagurau dari Jakarta, salam pulo baliak. Uci, 18 bintang, selamat malam. Oh, terima kasih gadang-gadang. Mandan Lamo dari Kerinci minta lagu Bujang Marando jadi-jadi. Lisan Pak. Oh, Ami Famesa, atunyo Hendra, pakai jilbab hitam, baju merah, salam kenal. Oh, salam kenal ka jilbab merah, kecek Hendra. Iyo. Bu Imi Saras. Malam Mak Sutan, mintak kinci tuo yo ciek. Ah, jadi, jadi. Mak Sabarek Nan Sati. Sabarek Nan Sati. Nonton jo Dewi PA di Kuala Lumpur, Malaysia. Ah, selamat malam, dunsanak kito yang barado di Malaysia, dunsanak. Wendra, Bandung hadir, Mak. Mantap, terima kasih atas pujiannyo. Salman, oh, terima kasih atas bintangnyo. Singo Lalok, anak rantau Bogor, grup Singo Lalok hadir. Ayo, selamat memonitor. Batrial S Beta Fortuna, awak minta lagu Angin Malam dan sampaikan ka gunjingnyo, ka Cerah Indra Yeni sanak. Ah, jadi, jadi sanak. Lisa, ah, mulailah saluang ko lai, Yel. Jadi lah sanak dibaco dulu apo ko. Berang lu sanak-sanak awak ko. Oh, Mande, Jakarta hadir, Mak. Jadi, oh, Ardi Kucikak Minang, Bujang Marando, selalu di depan, ha, di depan, ha. Sudah iko, Bujang Marando. Pak Etek Sensuar, nonton ciek lu Kak Sutan, ati lah Petek, mudah-mudahan Petek dapek sinyal nan langkak. Mas Huri Rangkuti, Lubang Buayo hadir, selamat malam, dunsanak kito yang barado di Lubang Buayo. Yurnalis Mahesa, assalamualaikum, Yel. Awak baru hadir dari, oh, GG Buntu Candet. Ah, selamat malam yang barado di Candet dunsanak. Nasrita, Nasrita Caniago hadir, selamat malam. Alek Algusa hadir dari Payokumbuah, Mak. Titip salam untuak Aai, Mak. Ah, deh, salam diterimo keceknyo. Anduik! Semangkuak taruih nyiak, atua semangat kau mangkasuik. Riza Sutan Sampono, Ratok Kinci Tuo, jan sampai lupo tukang oyak. Jadi, Arwansah Amir, Papua, Tamika hadir, selamat malam Tamika. Oki Nanda Putra, Taratak Baru hadir. Oh, dunsanak kito yang barado di Taratak Baru, buliah hadir tu ka sasaran dunsanak. Ah, ayo, di ujuang mana? Di Pulau Koto dunsanak. Mary Cimpago Agustina, Palembang hadir, selamat malam. Uda yang barado di Palembang, tolong dibagi ka Uda. Oh, selamat malam dan selamat memonitor Uda Samsir Como, yang telah melayangkan bintang 175, tarimo kasih kadang-kadang ka 174. Oh, Pak Ua, mainkan Kak Sutan. Aku lah dimainkan mana ko? Ayo. Mantap, Mak, lagu e, Minas hadir. Ah, kecek Agus Dilit. Ah, selamat malam dunsanak kito yang barado di Minas, yang barado di Parawang bagai dunsanak, yang barado di Duri bagai. Buliah tu dilayangkan. Oh, ka nomor rekening dunsanak. Ah, untuak pambali padak. Ah, ayo, dek seniman-seniman kito dunsanak. Ah, kalabihannyo ka untuak pambali kopi. Jo untuak pambali roti, ka untuak seniman-seniman awak yang sabana segeh-segeh ko dunsanak. Wan, Wan, selamat malam, Wan. Oh, Mak Sati, salam Mamak Denai, Mak Katik Majindo, dari kami Pak Sabarek Nan Sati jo Bundo Dewi, FA. Aduah. Mas Rizal Ambo, Putras, putalah saluang tu, banyak bana komentar, Mak, tapi banyak usurian dunsanak. Ai, itu yo seni istilah dunsanak. Ah, Dinon Putra, lambuik Mak jadi. Pak Anas Sutan Nadie, salam Mak Sutan, salam pulo baliak. Pak Hermansah, edisi malam kini nampaknyo edisi mandok. Yo, Kak Sutan. Nah, dek tanggal tuo, badak lah tipih pulo. Dek, tantu iyo, Pak. Ah, buliah bantu bagikan, Pak. Buliah juo maisi rekening, Pak. Mudah-mudahan dapek juo badak, pambu kecek. Pambu. Dek, dek. Pak Uwairi, ayo. Jamaluddin Koto, salam Mak Sutan, salam pulo baliak dari Depok. Pes Legumer, lai buliah bakandak lagu Angin Malam, Pak, dari Bukittinggi, buliah lah nyo dunsanak. Bako diputaan. Oh, Nyiak Ombak, labek ujan di sinan Kak Sutan. Oh, rinai-rinai tangguang, Nyiak. Oh, Rani-Rani, assalamualaikum, selamat malam sanak, malam pulo baliak. Mak Sabarek Nan Sati, Dewi A, mintak lagu Riak Tanjuang Sani. Jadi, jadi, jadi. Edisi malam kini, ako lah tadi. Ardi Kucikak Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Hermansah Kanduang. Baik. Yurnalis Mahesa. Oh iyo, Mak Sutan minta lagu ciek. Yo, Kinci Tuo yo. Ah, jadi Kinci Tuo. Ka diputaan. Mak Katik Mancindo, salam kumbali Mak Sati sarato Bundo Dewi, apa, Maik bagurau, Mak. Ah, jadi. Ah, salamaik bagurau. Ranelis Ine. Badendang lah lai sanak. Buliah mandanga lagu dari Pakanbaru jadi sanak. Ardi Kucikak Minang. Ayo. Selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lisa. Manyo Niel Pak. Mandok-andok keceknyo, Pak. Rudi Caniago, salam bagurau SDCT dari Jakarta. Jan lupo Kak Sutan, lagu awak kecek Uda Doni Pertama, Pekanbaru hadir mak kecek Ermadi TGB. Ah, iyo. Oh, nah, sanak, kito gugu baliak dulu, sanak. Jo dendang-dendang nan rancak, sanak. Nah, untuak info, sanak, SDCT manarimo orderan baralek, sanak. Ah, bisa dijapri nomor yang lah tatera di ateh, sanak. Ah, ini, sanak. Nan ka untuak mamasukkan produknyo, sanak. Ah, buliah tu, sanak. Ah, buliah Kak Sutan mimbo-mimbo lo. Ah, nan ka manggaleh-galeh bagai, galeh apo sajo tu sanak. Ha, buliah tu dipromosikan. Ha, lewat udaro. Hai. Nah, di sanak kito tunggu dulu. Jo dendang-dendang nan rancak salamaik mamak mandangakan. Oi, nan dek lamo badan dubalon dek, patahkan rantiang si pului-pului, patahkan rantiang si pului-pului. Oi, nan lah malang bujang marando, satiok makan kaniang bakaruik, satiok makan kaniang bakaruik. Oi, nan dek bujang rancak babini, dende, dende dah, padonyo badan manangguangkan, padonyo badan manangguangkan. Oh, nasi dapek dibali, dingin sialah manyalimuikan, dingin sialah manyalimuikan. Manggaleh-galehnya amek urai, dende, ma banie dari, yo nak bacincin, banie dari, yo nak bacincin. Oi, alah, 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 tabingkai, lapuak tasangkuik, iyo sangkuik sajo, lapuak tasangkuik, iyo sangkuik sajo. Mano sagalo bujang marando, dek Bang Ardi nan kanduang bana. Ketuanyo Bang Ardi bana ketuanyo. Lah lamo bana kanduang marando, musim babininyo, musim bilo babininyo. Katua gadang bujang marando, urang rantau banamo Ardi Kucikak Minang. Da Muhammad Rizon kana lah tibo, Nde Uda oi samo marando jo Babang Ardi, samo marando jo Babang Ardi. Kok lamo juo kanduang marando, bara ka sakik dalam ati, bara ka sakik dalam ati. Oi, dek Da Rizon rancak babini, dende da padonyo badan nan manangguangkan, padonyo badan nan manangguangkan. Oi, nan ko nasi dapek dibali, dingin sialah manyalimuikan, dingin sialah manyalimuikan. Oi, nan dek lamo badan gubalo, dende da patahkan rantiang si puluih-puluih, patahkan rantiang si puluih-puluih. Oi, nan lah malang Da Rizon marando, satiok makan kaniang bakaruik, satiok makan kaniang bakaruik. Oi, Uda Ardi kucik ka Minang, dek tuan nai ka jadi rang sumando di Salimpek, ka jadi rang sumando di Salimpek. Baraja-raja lah batanam bawang, kok lai kandak lai ka dapek, kok lai kandak Da Ardi ka dapek. Oi, nampak Ilham lamo tak tibo, nan kontan nai lah lamo kami dek taragak, lah lamo kami dek taragak. Oi, nan Mak Gawai baa kabanyo, Mak Sati kini kana lah tampak, Mak Sati kini kana lah tampak. Assalamualaikum, Pak Hermansyah. Salamaik untuak sanak urang Pak Guru SDCT, Mak Saf, Mak Katik, Pak Ismail Khotib, Pak Win, Pak Ilham, sarato Mak Gawai, Pak Abu Arwah, Pak Algi Agam, sarato dunsanak sadonyo nan ado di SDCT ko, semoga sehat salalu. Baitu, salam-salam sapo dari Pak Hermansyah kito nan barado di DKI, urang tuo kito nan taruih mansupor pertunjukan kito malam kini. Uda Putra Perdana, salam-salam sadoalahnyo, Uda Muhammad Rizon, samo main lakang layar, wah, buya, baa lalek. Bulan sayuik badak abih. Bantu share-share baliak dunsanak. Tadi lampiang 200 penonton awak. Bantu share-share baliak, Pak Hermansyah, beliau apo tu, pendatang pertamo tu, di ujuang letak gambar beliau. Kama tadi lai, Bujang Lapuak. Agiah dulu ka Bujang Lapuak, untuak Uda Putra Perdana di Malaysia. Baduo jo Bang Alek, batigo jo Da Rizon. Iyo. Mak Gawai, selamat malam, Mak Gawai. Salam bagurau. induak kaset. Ucapan salam-salam kapado mamak jo dunsanak pancinto Talang Sarueh yang tagabuang dengan SDCT. Pantun ciek dek induak kaset, tolong. Manyo gua. Ah, bapantun ciek induak kaset, tolong Mak Gawai, tolong bacokan. Raimah Tanjuang namonyo lagu. Mak Gawai mandanga sambia duduak, rusuahlah ambo dek andalu, daun dijadikan aleh duduak. Nak duo pantun sairiang, kito bagurau malam kini, Mak Gawai mandanga dari Andaleh. Antah apo pulo nan ka tajadi, angek pulo tadah pado galeh. Ulang liak, duo kali bacoan mah. Raimah Tanjuang namonyo lagu, Mak Gawai mandanga sambia duduak. Rusuahlah ambo dek andalu, daun dijadikan aleh duduak. Iyo andalu ko yo buruak taratik mah. Nak duo pantun sairiang, kito bagurau malam kini, Mak Gawai mandanga dari Andaleh. Antah apo pulo nan ka tajadi, angek pulo tadah pado galeh. Iyo, iyo lah ka bedo awak dek ko mode itu nah Mak Gawai. Jadi Mak Gawai ko mamintak Raimah Tanjuang nak. Iyo, Raimah Tanjuang tadi. Ah, diagiah Bujang Lapuak dulu. Pak Ilham, selamat malam, Pak Ilham, oleh-oleh Jogja, buliah di layangan kamari. Oh, kecek Bang Alek, nyo ndak Bujang Lapuak doh, nyo Bujang Marando, nyo lah adiak kakak mah. Bujang Lapuak ko Bujang Marando. Lah liek, Bang Alek ketuanyo Bujang Lapuak, Uda Rizon anggotanyo. Oi Bang Alek, elok babini, pado diampai dek galodo. Apo guno pitih dicari, kok nyo lalok ka surang juo. Iyo bedo tak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Iyo bedo tak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Batanyo rangik jo kapindiang, Bang Alek malalonyo, Bang Alek tas mangko marando samalam ko. Iyo bedo tak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Iyo bedo tak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Oi, kok lamo indak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Oi, kok nasi dapek dibali, dingin siang manyalimuikan. Iyo bedo tak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Iyo bedo tak babini, Bujang Lapuak urang imbaukan. Kama pai bajalan surang, dicaliak kawan lah baduo. Banyak bana pitih di pinggang, tak babini apo gunonyo. Iyo bedo Bujang Lapuak urang imbaukan, iyo bedo babini. Bujang Lapuak urang imbaukan. Oi lah patuik hati ko luluah, mancaliak nasib nan marando. Oi nan gaek lai batambuah, antok bangaleh. Iyo bedo Iyo bedo Dardi tak babini, lapua urang imbaukan. Iyo bedo Uda Rizon jo Bang Alek tak babini, lah bujang lapuak kami imbaukan. Dek Bang Alek mintak tuka lagu, Impiklah Bintang Gak Saratuih. Kandak buliah lah pintak balagu, bia suaro taputuih-putuih. Oi, Pak Ilham urang Banduang lai bagabuang malam kini, lah lamo kami dek taragak. Eh, bagurau malam kini, lah lamo kami dek taragak. Ah, bapasan mak Sati kito, tasabuik mamak kito, Mak Gawai, jo apak kito, Pak Abu, nan lah lamo taraso kalam bintang jatuahnyo, nan paralu kito tumpang juo SDCT. Ah, tu nyo, ha. Dek di siko ari sangaik kalam, dijatuahan bintang agak ciek-ciek, kan rancak sinyal tu, ha. Ah, kama diputa baliak-baliak dulu untuak Uda Doni Pratama nan barado di Samarinda, ka Gumarang, baitu kandak samalam ko. Ayo. Ah, diagiah dulu, ka Gumarang. Ya, Uda Jaya Bastian, salamaik malam, salam kenal lo liak. Agiah-agiah lagu Gumarang, bia denai lah mandendangkannyo, asa dapek mato mamandang, labiah baraso mamakainyo, onde-onde iyo, labiah baraso dia mamakainyo. Kapala rumpuik lah juo, nan di sambilan di tangah ari, nan kok duduak lah mamandang juo, apo tarang ka dalam ati, onde-onde iyo, apo tarang ka dalam ati. Badabuah ombak tapi pantai, usah dipacik tapi kain, kasih sayang jolong dimulai, usah diganti jo nan lain, onde-onde iyo, usah diganti dah jo nan lain. Bialah pandan nan tinggakan, padonyo lapuak dalam sawah. Bialah badan bajauahan, asa di hati ndak barubah. Onde-onde iyo, asa di hati ndak barubah. Asal lai dapek aia putiah, agak sarago jadi juo, ujuang jo pangka basalisiah, buhua di tangah taniayo, onde-onde iyo, buhua di tangah dia taniayo. Mamintak lagu gumarang, baduo sajo mandendangkannyo, bia panek awak badendang. Pantiang bintang lai turun juo, onde-onde iyo, oi, onde-onde bintang lai turun juo. Oi, Bang Alek nan bela cameh, jo si Aa indak ka putuih, ko Bang Alek mangko cameh. Payah sajo kawan dek maambuih, onde-onde iyo. Oi, dek Bang Alek caliaklah jauah. Eh, bakandak rang Samarinda, ka lagu iko dimintaknyo, mintaklah lagu nan takana, nan lai dapek kami sabuik juo, onde-onde iyo, oi, pagawai Mak Sati saba samantaro. Ah, tu nyo. Kamaleh. Basamolah. Sia tadi? Uda Rizon basamolah jo si Aai. Ah, zoom kamera ciek lu. Ah, kecek Bang Alek lo. Ah, tu nyo. Basamolah Uda Rizon jo si Aai, tingga Bang Alek samantaro. Bialah kasiah tabangkalai, dek kami ka lansuang juo. Basamolah, basamolah, singo lalok sabadahulu. Asa basamo samalam nangko, singo lalok nan bela ragu. Oi nan Bang Asep bakirim bintang lah 75 dikirimnyo. Siang jo malam dari Zon tabayang, musim pabilo ka basuo. Siang malam dari Zon tabayang, jo Aai musim bilo basuo. Basamolah, basamolah, nan bek dari Zon surang-surang, dari Zon pai Aai ka tingga, ka cameh kami dek mamikiakan. Basamolah, dah basamolah, usah pai dah surang-surang. Basamolah, dah basamolah, usah pai dah surang-surang. Indak elok kito batangka, malu kito jo kawan-kawan. Dari Zon pai denai ka tingga, indak ko ibo dah maninggakan. Oi, nan kok nyampang buruah disabuik, tagamang uda di tangah jalan, hilang ka mano ka denai turuik, mungkin manguruik ka bakeh badan. Nan kok dapek jalan babimbiang, bara ka sanang dapek paratian. Di lahia kito jalan Oi nan ko nyampang, buruah disabuik, tangah mangadia di tangah jalan, hilang ka mano, ka den lai turuik, mungkin manguruik ka bakeh badan. Nan ko dapek jalan babimbiang, bara ka sanang dia paratian. Di lahia kito jalan sairiang, di batin kito basimpang jalan. Alah bamintak lagu nan takana, oi basamolah lagu nan iko, bara ka lamo aai basaba, bedo dari zona rek jo nan punyo. Payah sajo aai basaba dari zona rek, oi jo nan punyo. Basamolah, basamolah, nambeh dari zon pai surang-surang, dari zon pai aai ka tingga, indak ko ibo manikahkan. Oi nan dari zon tadanga sanak, baolah tompang dek badan kami, siang jo malam dari zon tabayang, jauah ka mano ka kami cari, siang jo malam dari zon tabayang, jauah ka mano ka aai cari. Oi basamolah, basamolah, nambeh dari zon surang-surang, dari zon pai aai ka tingga, indak lah ko ibo maninggakan. Ah, tu nyo. Kama dikelokkan. Kincia tu untuak sia? Kincia tu untuak sia? Galak-galak dari zon tu ah. Posisi kamera masih zoom, alun pueh mamandang. Iya. Baretong ya, elok-elok lah baretong jo dari zon baa caronyo. Malek. Nah, dek kami ya bana lah. Malek jadi jo dari zon. Buliah juo. Pokoknyo sia nan banyak bintangnyo tu banyak tu. Aleh. Ah, diputa baliang-baliang ka kincia tu, Mak Gawai saba dahulu, Pak Hermansah baitu juo, apo lagi Mak Sati nan di Kuala Lumpur. Iyo. Di Jakarta awak sanak eh. Ha, kecek dari zon, di Jakarta kami cari. Ka bara bana lah ongkos pesawat siap. Pak Herman ado ka mambayia tu ah. 967 bintang awak baru. Ya, 967 baru. Bara lai kurang dari 1000 bintang ko. Banda lah kariang, sama lah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Sumbu lungga pasal lah rapuah, baitu nasib si kincia tuo. Sumbu lungga pasal lah rapuah, co iko nasib. Ah, tu ado sanak. Ado lagi. Cincin tu ado. Mamakiak diri nak cincin, nan melan nanyi aragonyo. Kasiahnyo alih ka nan lain, di malo awak tak picayo. Dari Kak Sutan lo. Ah, nah, sanak nan ka mangikuti bintang di balakang buliah sanak. Ah, tolong di-share dulu sanak ka grup-grup Facebook kito yang ado. Tadi lah lewat 200. Mudah-mudahan banyak panggemar kito di sanak. Oh, yang ka barusuah-rusuah sabanta, yo, Pak. Ah, baiak yang barado dalam grup, baiak pun yang barado di kampuang. Oh, Yusra yang barado di Aia Karuah, yang barado di Gurun Tendek, ha, buliah datang dulu ka sasaran. Ha, pado mano-mano aja sorang. Oh, nah, Singo Lalok, kalau awak pai malam kini, nah, kecek Singo Lalok kama ka pai. Ah, ya. Minta lagu Lintau Basiang, Cik Uni ko, jadi. Yudi Bugis. Salam kenal sanak awak dari Papua Nugini. Ah, dua. Ah, tolong bagi ka Yuda Yadi Bugis, Rani-Rani, oh, Asep, nan bajilbab manih bana, tapipiknyo. Itu lah iyo nyo. Nak kacik jaluang gadang nah. Muhammad Rizon, tarimo kasih gadang-gadang. Solfarida, Nismarlis, Yasril, salamat malam. Juo uni ambo, yo. Zainal Abidin, salamat malam. Ardi Kucikak Minang, salamat malam dan salamaik mamonitor. Susilawati, ayo. Rimau manangih. Ardi Kucikak Minang. Alek! Lah salah tingkahnyo. Lah salah tingkahnyo, dek usang grogi. Dak usah grogi. Tingkah. Tu dah salah tingkah namonyo nah, Bang Alek. Muhammad Rizon, sabalah aai. Lamo jo lambek pasti basuo. Ha, ha, kecek Muhammad Rizon. Atau tu iyonyo kok lai dituruik. Ah, ado alamat lengkapnyo tu. Zulpendi PGR, Pakanbaru hadir sanak. Ah, selamat malam, selamat mamonitor. PT Sensuar, ndak dapek sinyal dulu Kak Sultan, ah. Baa cuaca petek di Jambi, petek? Lah tibo petek di Angso ko. Pes Lagumer, kalau buliah tahu di ma lokasinyo sanak, ako lah dibantu dek Pak Hermansah. Jalan panjang sanak, di Selimpek, di Kecamatan Lembah Gumanti. Ya, ya, di Kabupaten Solok. Ah, ya. Tampeknyo di bawah kaki bukik ko. Putra Perdana, sampai bana ka gunjainyo Bu Iel Malai. Ah, yo. Ardi Kucikak Minang, Alek. Masih kamaan Bang Alek Putra. Ayo, Pak Etek Sensuar mantul, Muhammad Rizal, oh, Pak Hermansah, ambo bantu sanak, lokasi daerah Selimpek, Alahan Panjang, Kota Solok. Ayo, kecek Pak Hermansah yang telah mambantu mambagikan, tarimo kasih kadang-kadang, yang telah mambantu manjawek. Yunusri, tajam cando sambilu, tantu lah iyonyo tu sanak. Talabiah kok sambilu talang. Ha, panyaik ati alang. Ayo. Ansar Chan, Bukik Bais hadir, selamat malam di sanak kito yang barado di Bukik Bais. Nah, ya. Putra Perdana, selamat malam. Muhammad Rizon, haha, kecek Muhammad Rizon. Alek, posisi kamera masih di zoom. Alun pueh mamandang lai, aduah. Agiah taruih. Muhammad Rizon, di Jakarta awak sanak, hehe. Aduah, buliah tu, ke Jakarta. Muhammad Rizon, tarimo kasih bintangnyo yang telah malayang ka SDCT, 100 lai di sanak. Dakek urek lihia dari zon tu. Ah, kecek Lisa. Ah, tantu lah iyonyo. Dakek urek lihia. Iyo. Napi Yulianti, Revi, John Sepai, ayah hadir dari Makassar. Ayah, ha, tolong dibagikan. Ayo, Uni Nopi. Abdul Karim. Oh, Medan hadir, selamat malam. Dunsanak ambo yang barado di Medan, Iyos Yos Ria. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kenal ya, kenal pulo baliak, like dan bantu share juga ya channelku Putra Lintas 86. Salam dari Gurau Lapiak Solok. Iya, ntar di-share tu. Hai, di-share banyak-banyak. Hai, itu. Doni Pertama, terima kasih atas bintangnya. Padang Ma, Kandang Salobuk Yel. Pandang Ma, pandang mamandang. Oh, pandang mamandang salah. Bu, ya, tantu lah iyo nyo buliah jo no pandang mamandang, pandang mamandang atau kijok mangijok di kijok nyo den. Lagu e. Dayat Aca yang pakai baju merah sia namonyo, Kak? Ina sanak. Ina. Kalau alun ado lai. Ina Cimpago yo. Susilawati, ayo. Baa kok nangih Susilawati ko? Yusra, aia karuah hadir. Apabila datang ka sasaran tu Yusra. Ah, buliah dicubo lo saluang tu di abon agak kacik saluang, eh. Ardi Kucikak Minang, ayo, mantul, rani-rani, Alek, dak tega Bang Alek doh, ai. Lah manggarujuah aia mato Bang Alek dek, eh. Alah. Susilawati, Ardi Kucikak Minang. Makasih, Buyel. Yel, aai lah badendangan kinci tuo kecek Bu Imi Saras. Jamil Munaf, Yunusri, iko bintang Kajora uni. Ah, tantu iyo, bintang Kajora, bintang Timua, ha, bintang Selatan. Ah, kalau bintang-bintang, bintang tu agal gai. Mak Sabarek nan Sati, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, nan kanduang ambo. Oh, salam bagurau jo STCT. Kok lai nan buliah bisa sajo badoncek isi katidiang STCT atas namo Yelmi Indrawati, 55420102792153 BRI di sana. Sizal Tanjuang, Pekanbaru hadir. Oh, dari Cako. Ah, tu ah. Ah, selamat mamonitor di sana. Tolong dibagikan di sana yang balun satu membagikan. Alek, urang banyak manonton, Mak Aai. Serius lah. Jan Bang Alek se nan tabayang. Iyo, singo lalok, gai. Arak Bang Alek ah. Ardi Kucikak Minang. Zai, lambuik sampai malam ni, Bengkulu hadir. Ha, selamat malam dunsanak kito yang barado di Bengkulu. Kasmi Effendi, oh, indak masuak kamera kasadonyo Uni jo Uda nan di studio, di situ doh. Ketek bana layarnyo ni, tantu lah iyo, layar lebar tu apo nah? Layar tancap nah di sana. Iyo, TV gadang nah. Putra Perdana, selamat malam, Kanti Danai. Satu telepon, ha, dua. Iyo, Yusril. Kirim salam untuak adiak nan baju merah ciek sanak. Minta lagu Cupak Ambiak Lado yo sanak. Jadi, ha, Cupak Ambiak Lado tu lagu urang Solok sanak. Ha, iyo. Ha, kamari sanak, motor-motor sakali duduak paranda dah. Iyo. Oh, kok ka baruah mamak kami ka baruah lo nah. Kok kateh mamak kami kateh lo nah. Ka betu di sili samudik namo sanak. Ha, tu Solok eh sanak. Adif Kurniawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atipa, selamat malam Atipa. Sarul Jamil Jamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Padang Panjang hadir. Kudo Palajang Bukik Ciek Mak. Jadi. Umpamo kudo palajang bukik, sabik di awak rumpuik dek urang. Yo, oleh cinto bumi, dari lapeh ka balakang. Ha, tu di sana. Singo lalok, mantap bana bagurau samalam kini basamo Aai. Tantu lah iyo di sana. Jan baradiah channel dulu. Henrico Kiper yang sadang mambungkuih nasi goreng. Ah, ado-ado kawan-kawan yang tibo, silakan singgah di lapau Henrico Kiper, ha, yang sadang manggaleh nasi goreng tantunyo. Mak Sabar Nasati, rumah gadang bari bapintu, nak tarang jalan ka dalam. Kalua mak gawai jo pak katua rang lamo. Kan nan tu ka caritonyo Pak Al, urang Koto Tuo Agam, inyiak ombak di ujuang pantun. Ha, jadi juo cikgu, juo cikgu malai. Ai. Satunyo. Ardi Kucikak Minang, ikup lagu. Oh, Palakang Bukik. Ah, jadi, itulah Kak Sutan Mualo dakuah. Lagu Panyipak Bukik, kudo eh. Henrico Kiper. Aai, bawa lagu Racun Dunia. Ah, jadi, Rumah Makan Talang Raya, penggemar lamo, pendatang baru mak. Dari Solok, oi, si Ewen, tolonglah bagikan yo, Ewen. Juan Tanamo, Sebastian Tanggerang hadir, selamat malam Tanggerang, Putra Perdana, Mak Sutan, oi, jan lupo kandak awak, Mak Sutan, jadi, berputar ko. Eh, ko kiper, mano tadi Pak Sutan? Awi, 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 awi dulu deh. Bangsa. Sati. Wah, ka putih-putih. Tes. Bapantun malam kini ka Sutan jadi dah baru di sana. Kami anak rang Payokumbuah, anaknyo Sutan Rajo nan Garang. Di hati samalam kini indak ka rusuah, aai salamat malam, kini lah lapeh ka tangan urang. Bagurau dari anak rantau. Oh, deh, aia mato darah deh, deh, Singo Lalok. Ibu awak. Enrico Kiper, baju merah, kamek bana Pak Sutan. Itulah iyonyo ko. Oi. Iko tacapek bana. Lopi bialah. Doger. Arif Naldi, Arab Saudi hadir. Oh, tarimo kasih ka, oh, Arab di sana. Tolong dibagikan, mudah-mudahan sa-Arabnyo. Oh, di sana kito manonton. Oh, Mak Sati. Selamat. Oh, tibo nan kanduang di lapiak gurau STCT. Jan lupo kaki tiang STCT atas namo Yelmi Idrawati, 554201027921539539. BRI, jo bakirim bintang. Ha, tu nyo. Mak Gawai, anak denai tolong bacoan pantun terakhir malam kini. Jan pantun terakhir, Mak, cameh-cameh lah awak dah, Mak, mah. Oh, malam bagurau. Malam bagurau kini bagurau. Dari Salimpek jo Cimpago Talang. Kito mandanga lewat udaro. Saketek pasan ka urang rantau. Elok-elok maoyak ambacang. Jadi, sambuangan dulu. Jan sampai taoyak ambacang babungo. Duo kali tolong bacokan anak denai. Aha, iyo. Dari Salimpek jo Cimpago Talang, kito mandanga lewat udaro. Saketek pasan ka urang rantau, elok-elok maoyak ambacang, jan sampai taoyak ambacang babungo. Duo kali bacoan anak denai. Ha, tu lah duo kali nah. Kok ambacang babungo ko dak jadi putiak yo, Mak. Ayo. Eri Rusdi, Pangkal Pinang hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, salamaik malam sanak sadonyo, malam pulo baliak. Ardi Kucikak Minang, lah bapunyo nyo mak, nyo ma, kanduang apak jo amak yo, hahaha, kecek Ardi Kucikak Minang. Pak Hermansah, tarimo kasih atas bintangnyo yang telah malayang 100 yo apak. Budi Caniago, mak kandak ambo tadi jan lupo jadi bako di pitang sudah iko sanak. Henrico Kiper, siapo yang baju merah tadi? Aai, Isnar. Masril, si Barambang hadir, mintak lagu ciek, judulnyo Rang Cupak Ambiak Lado. Jadi, Arif Naldi, Arab Saudi hadir, Mak. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Arab Saudi, dunsanak. Ah, tolong dibagikan yo, dunsanak. Nofrianto hadir, Kota Depok, sanak. Ah, tolong dibagikan yo, Uda Nof. Ijom Naila, Bangko Jambi hadir. Oh, tutuah taruih dah. Jadi, bagabuang ciek sanak. Jadi, kecek Zainul Arifin, buliah bagabuang tu di sanak. Ah, tu ado nomor, oh, yang tatera di ateh sanak. Jonikan Safrudin, baju merah. Ah, baju merah maksudnyo. Ayo, Ardi Kucikak Minang, Arab Saudi adolah anggota grup Ardi Kucikak Minang. Makasih udah hadir. Iyo, udah Ardi. Amir SKB, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, sanak ambo sadonyo. Lah ado suami Ina tu mah, alun lai. Ardi Kucikak Minang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nopi Marcel, oh, Kota Pariaman hadir, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Pariaman. Aminah Busnir, mulai lai, dah. Jan maota juo. Ah, dibacoan komen dunsanak lo, dunsanak. Bako dak tasambung dunsanak ko, ngebuk dia dek nari. Putra Perdana, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kembali sanak. Amir SKB. Samsir Como, jan lupo Mak, larek di rantau jadi. Larek di rantau ko lagi. Ardi Kucikak Minang, makasih sanak ambo, kecek Amir. Mayarni Alahan Panjang hadir, selamat malam dunsanak kito yang barado di Alahan Panjang. Suharmen, cancang kambiang Cik Tan jadi. Dek Dopes Fernandes, Banjar hadir, selamat malam dunsanak kito yang barado di Banjar. Ardi Kucikak Minang, sip, sip. Ah, tu ah. Awak jauah Da, sadang di Pulau Jawa Da, baa kaka sinan. Lagu se lah agiah ciek Da, suaian ciek Da, kecek Yusra. Oh, indak di Karuah Yusra doh. Indak. Ah, bako diagiah suaian tu, Yusra. Henrico Kiper. Ina alun punyo suami lai Bang Dayat, Ina masih sekolah Bang Dayat. Aduhnyo. Sol Farida, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanak ambo Amir. Ai, si keluarga besar. Mak Sabarek nan Sati. Oh, tarimo kasih Pak Ketua, lah runtuah bintangnyo di lapiak gurau SDCT. Aduh, tarimo kasih kadang-kadang. Susilawati, Uda Perdana kirim lagu, ah, lagunyo tu, Uda Perdana, selamat malam, Mak Gawai. Amir SKB, Yol Farida, makasih sanak, ambo baa kabanyo, sehat sekeluarga. Ah, mudah-mudahan sanak sinan sehat-sehat sajo. Depes Fernandes, Bujang Marando Cik Mak Jadi, Henrico Kiper, baok minum jus pinang Pak Sutan. Pinang jauah sanak, syukur sanak, payah lo mambaliin. Oh, di Alam Panjang lo ado sanak. Alek, Siriah Langkok lagunyo, laguan di Amak Sineti, ciek Mak Sutan, Siriah Langkok, Amak Sineti, ambo jadi. Oh, Mak Gawai, selamat malam, Mak Gawai. Dan selamat monitor. Musral PSG, Tanjuang Pinang hadir, selamat malam, sanak kito yang barado di Tanjuang Pinang. Buyuang Kalumpang. Mak, iko dari Buyuang di Guru Bagan, di kampuang Mak, kirim salam baju itam, Mak. Ah, deh. Putra Perdana taraso bakumpua di grup awaknyo baliak sanak Amir. Tuah. Alek, minumlah susu angek lu, Aai. Nak tambah janiah nampak Aai dek Bang Alek, ah. Ndeh, pantang. Nyo nak minum awe jo nu, Mak. Apo jo nu, manis jo nah. Sizal Tanjuang, kok buliah pintak jo pinto, agiahlah ambo lagu Angin Malam Cik Wan. Ah, bako batanyo Uda Sizal. Wahyu Panta, oyak lalai. Lagunyo Ayah Ande Lapeh. Ayah Ande Lapeh bisa jo tasaluang kah? Dah sobat tinggi bana nanyi e sanak, tak bisa jo, tukar lagu ya. Singo Lalok, Suntiang Patah Batikam, ditunggu lagunyo jadi. Yusra, ne Lebok lah minum tu. Lah bamanuang se mah ne. Oh, ne Lebok lah. Eh, kok masih netting ah, Yusra. Rapisal KB, naiak naro babelean tu ciek Kak Sutan dari Pak KB Sungai Lasi. Jadi, oh, Pak KB, sudah iko barusuah-rusuah se tu lai. Oh, mantap permintaan akan mah, kecek Mak Gawai. Batam Adriel, kecek Agus Mayen Yeni. Sob Farida, Amir SKB, samo-samo anak ambo, mokasihnyo sanak, alhamdulillah. Baiak kaluarga ambo, baa kabanyo sanak ambo, alah lamo indak basuo sanak. Ah, tu buliah bagabuang tu. Amir SKB, malam sanak ambo, Susi. Ayo. War-war, mintak lagu Lubuak Sao Ciek Mak Jadeh. Dharmasraya hadir, awak urang Payokumbuah sanak, kecek Andi. Ardi Kucikak Minang, Ardi Kucikak Minang ikut berpantun. Asal lai dapek minum kopi, indak bagulo pun jadi juo. Asal lai dapek kandak di hati, bialah disalimpek Ardi. Itu nah. Dak minum kopi disalimpek ko marumpik dek dingin sanak. Dingin, ah, ari lempar nyawa mah. Oh, Mak Sabarek nan sati, Mak Gawai, baa kok dak bapantun tarakhir? Mak Gawai, jan batinggakan kami di nan lanyah, kecek Mak Sati. Medan manyimak, kecek Rizal Chan. Susilawati, selamat malam. Oh, Uncan, Sol Farida, baa kabanyo Uni? Teleng-teleng Piringgo. Ah, Malaysia hadir. Oh, menonton sanak, jadi sanak. Adika Epe, nan baju merah, jan sampai lepas, Mak. Hei, jan dilepaskan. Ingono, pantun ciek, Mak. Eh, ciek malam kini Kak Sutan. Ah, pantunnyo ko, ah. Ya. Ciek Kak Sutan. Tasabuik bana bingkuang padang. Dibali samo anak urang baso. Bialah aai lapeh ka tangan urang, asa lai adiak baju merah panggantinyo. Ande, ande sairiang bajalan tantu di sanak. Sungguah baradiah sinan juo mah. Bak kato-kato rabek, rabek se nyampe lai. Jasman Sutan Rajo Intan, selamat malam sanak. Salam kenal dari Pekanbaru Riau, kenal pulo baliak. Mak Gawai, agak talinduak Mak Gawai raronyo, rasonyo. Baa ko tu Mak Gawai? Ridho Lepus, ramalah anyuik ciek dah jadeh, masa barek nan sati. Salam. Oh, salam Pak Gadang dari Gombak, Kuala Lumpur, Malaysia, dibaok ka Riak Tanjuang Sanih. Sudah ko barusuah-rusuah sudah Mak Gawai. Alek, alah Mak Sutan, lah takantuak Mak Sineti. Iyo tampak lo dek Alek. Sony Darman LK, malam sanak, Padang Aro hadir. Oh, selamat malam, mudah di, nan barado di Padang Aro. Adika Epe, salam dari Bukittinggi, Mak. Salam pulo baliak. Sarul Jamil Jamil, jan lupo kudo palajang bukik, Mak. Jadi, pokok diputaan. Henrico Kiper, baok lagu Ginyang, Ginyang Buk Neti. Oh, di DKI, Kancang ka Jando ciek, Mak. Jadi, Kancang ka Jando, lai ado lai kui ko. Selamat malam juo pado Uni Susilawati, kaba ambo alhamdulillah Uni. Sai baa kabanyo Uni Sai? Antap pantunnyo nakan kecek Mak Gawai. Susilawati, buek sanak kalau ado nan sanak nan ka pai bajalan-jalan ka Tanjuang Balai Karimun, jan lupo singgah ka rumah makan Susi, rumah makan nikmat basamo. Ah, tu tenang. Nan kado ka pai ka Tanjuang Balai Karimun, tolong singgah tu di lapau Susi. Susilawati. Ah, nah, sanak, lamo bana Kak Sutan mambacokannyo, kito guguah baliak dulu jo dendang-dendang nan rancak. Set baliak dulu sanak, yang baru tibo dulu sanak. Ah, mudah-mudahan, oh, nanyek juo panggemar kito. Oh, sabagai infonyo, bintang di monitor kito 1667 dulu sanak. Ah, buliah juo, oh, mangikuti bintang di balakang, buliah juo maisi katidiang, tatapi dengan seikhlasnya. tando lah masuak puaso, ampia masuak lah subuah, sampai lupo ka sumbayang, takajuik Islam, bagaikan bungkoi. Walai tolong dek kanduang, manyampaikan ati di dalam. Ancua lundualah sayang, pabilo ka sampainyo musim, pabilo ka sampainyo lah Tuan nan kanduang. Dan nyo alai di ma-dimanyo. Adang tadanga lah batapuik, mangkonyo ambiaklah Mamacarialah Tanjuang Sandi, ampehnyo lalu ka muko-muko, ka muko-muko lah ka uwai. Barusuah-rusuahlah nyo kami, mandanga kanduang lah dari jauah, tatulang den lah ka uwai. Oi, mamacarialah Tanjuang Sandi, ampehnyo sampai ka muko-muko, ampehnyo sampai ka muko-muko. Ka malah badan den ka babiri, lai dunsanak, oi bansaik pulo, oi bansaik pulo, oi kasadonyo. Oi, tanang-tanang riak maninjau, Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani. Jikok santano lah sanak silau, oh, yang lah dagang baibo ati, baibo ati lah ka uwai. Oi, maninjau indak urang namokan. Oi, ampeh-ampeh banyak kelonyo, banyak kelonyo lah nan kanduang. Kok lai bana dunsanak kontan, oi, nan untuangnyo badenai pulo, badenai pulo lah nan kanduang. Rancak ranahnyo lai Sungai Batang, oi, Batu Anjuang mandaki tabiang, oi, Batu Anjuang mandaki tabiang. Sadang dunsanak indaknyo sayang, kunolah urang nan bakuliliang, kunolah urang nan bakuliliang. Oi, oi, nan di jalan raso nan banyak, runtuah di bawah. Kok tak ado jauah namuah awak pai, lah nan kanduang den di bawah ati kami, ika tingga lah dai nan kanduang den. Oi, si cerek di tapi banda, oi, oi, korabah, tolong tagakkanlah pagawai, oi, tolong tagakkan. Ambo ketek jolong baraja lah manggawai, oi, oi, ko salah, tolong tunjuakkan dek manggawai, oi, tolong tunjuakkan. Indak disangko rigo-rigo lah manggawai, oi, pipih sinanduang makan padi lah manggawai, oi, makan padi. Indak den sangko kabanan ko lah manggawai, oi, di mabuak malak satiok hari, den manggawai, oi, satiok hari. Dari dulu lah den katokan lah manggawai, oi, badan ka tuo, oi, ka isuaknyo den manggawai, oi, oi, saisuaknyo. Lai tangiang tak dilalokan dek manggawai, oi, dalam mimpi nyo tibo juo dek manggawai, oi, tibo juo. Rumah gadang badindiang papan nan kanduang, ai, ukia bamego-mego juo nan kanduang, ai, mego juo. Panduto bana lah rasian lah nan kanduang, ai, awak kasintanyo tak ado lah nan kanduang, ai, nan kanduang. lapeh dalupak lah lari, sambuik di karang sato manyala. Oi, bagurau mintaklah lagu. Oi, bagurau mintaklah lagu, buru babi samalam nan ko, kok iyo kanduang urang paburu, antok pamenan ko ciek sajo. Kok iyo kanduang urang paburu, antok pamenan ko ciek sajo. Asa dapek lupa maeso, indak paralu punyo kawan, tidak masra ya lupa basoso, disalimpek tibo kajaran. Tidak masra ya lupa basoso, disalimpek tibo kajaran. Oi, bakandak ka buru babi, tanang-tanang kanduang di siko. Oi, bakandak ka buru babi, tanang-tanang kanduang di siko. Nyampang baburu kok indak jadi, lupak ka mano ka kanduang bao. Nyampang baburu kok indak jadi, lupak ka mano ka kanduang bao. Mintaklah lagu nan takana, bagurau kito samalam ko, indak bakaja, indak baa, dapek basorak jadi juo. Kok indak bakaja, indak baa, dapek basorak jadi juo. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau di malam kini. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau di malam kini. Bara ka lamo kami bak nan ko, mananti bintang, oi, malam kini. Bara ka lamo kami bak nan ko, mananti bintang, oi, malam kini. Baca